Bonjour. Je suis sur la fin d'un rhume, donc j'espère pas trop parler du nez. La fable du serpent et de la sirène. Prologue. Il était une fois un serpent solitaire qui, par la ruine des mots, s'exaspère d'une maladresse de plus en société éphémère. Rétraction sous terre en tanière sécuritaire. Chapitre 1. Que chimère m'enveloppe, la méduse et ma muse. Ce liquide poison influence la morsure salutaire. Que vapeurs et brumes, sous hypnose, m'infusent vers le rocher de l'abysse, sous la lune du désert. Emporte-moi dans un mythe sans limite, pour que m'illusionne la roue de l'ambiguïté. Que le charme de ta voix apaise mon animosité, sous la passionnante corruption d'un regard insolite. Chapitre 2. Le serpent rentre dans un sable inconnu. Arpente les vestiges d'une mémoire silencieuse, une quête mystique sans cesse suspendue par la perception subtile d'une mélopée mélodieuse. Qui possède cette voix envoûtante? Demanda le serpent. Qui berce mon âme d'un feu aliénant et me couvre d'une extase réjouissante? L'enchantement émerge d'une mer indue. Une sublime silhouette de sirène surgit. Est-ce un mirage ou la réalité s'adoucit en offrant une constellation aux marins perdus? Chapitre 3. Enchaîné aux idées d'un paradis superposé, qu'une lueur sanguinaire effleure d'une peur rudimentaire, et la fleur des pensées dessinée en œuvre circulaire, pleurant la possibilité de cette oasis improvisée. Nul besoin de mettre ses souliers pour voyager, s'abreuver des multiples images de cet univers simulacre, réconfortant le désespoir chrysalide de mon ardeur voilée pour enfoncer une merveille dans mes pieds ambulacres. Chapitre 4. Ne sois pas la bouée de mon existence, mais accompagne-moi dans les zones sauvages. Nous y affronterons diverses turbulences, mais la complémentarité sera notre avantage, dit le serpent. La femme poisson, séduite, fredonna son accord, puis ils partirent vers de nouveaux décors. Mais le serpent et la sirène sont tous deux reconnus pour être sournois. Qu'adviendra-t-il d'eux? Sauront-ils relever l'exploit? Épilogue. La finalité n'est pas terminale. Sans tristesse ni joie, oublions la morale et célébrons nos choix. Merci.